Nyob zoo ib tsoom saib los ib yuav tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij sawv daws. Hnub no kuv yuav los hu ib zaj paj huam rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj paj huam no kuv nyuam qhuav sau tau tsis ntev xwb, kuv tsuas lam hais rau peb ua kev lom zem xwb na. Qhov twg tsis yog thiab tsis zoo los thov zam txim, nej ho pab qhia pab txhawb nqa kuv. Yog tias leej twg nyiam ces tsa ntiv tes xoo no na, thiab hniav lub liab liab ua no na. Ua tsaug ntau. Ntawm no kuv ces yog Yis Yaj Hmoob Nyab Laj nyob teem Iab Npaiv, kuv los hais ib zaj paj huam, txawm tsis zoo thov nej ho saib, txawm tsis haib thov nej ho qhia, mam nco cia mus sau dua zaj kom haib tshaj li zaj ntawm no. Ntiaj teb no muaj hmo muaj hnub, muaj tus tub xav kom muaj ntxhais los nrhiav tshais los nrhiav taws rauv, muaj tus vauv xav kom muaj nyab coj los pab los ua hauj lwm, los tsom kwm lub vaj lub tsev, nrog ua teb ua noj ua haus, ua tau nkaus li niam txiv xav, niam txiv vam lub dag lub zog, ua yawg pog zov tej me nyuam thiaj tsis khuam tsis dawm nej kev, yav nram ntej thiaj yuav tau zoo. Nyob tos hmoo tsis muaj hnub vam, kav tsij kam thaum tseem muaj zog. Ntshai tsam pluag niam txiv thiaj qhia, nco ntsoov cia mus npaj lub neej, ua neej tsheej thiab ua neej huv, ntshiab li txhuv kom huv li dej, yav tom ntej thiaj yuav tau zoo. Luag tso nyob ces yeej tsis ua, mus tso cua lawm tsheej tog hnub, tso dab ntub yam zoo siab hlo, cuaj tshais hmo tsis nrog taum diav, luag ua siv ho paub nrog noj, muab xav zoj puas phim ua nyab. Thaum saib tas koj txav hauv qab ncaj sab npab koj sab lauj xis, koj hniav kiag lub liab liab ntawm no, hniav tag nrho koj hniav lub tswb, zaj tawm tshiab ces koj yeej pom. Kuv tab tom ua cov zoo zoo, yog muaj hmoo peb rov sib ntsib, kuv mam hu rau zaj koj mloog yom. No na, xaus li no xwb na.